Зандан Жуу дэлхэйн нангин шүтөөнэй сахюусантай Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Баяр ёһолой хэмжээндэ хуралнууд, зохёохы мүрысөөнүүд, заншалта тамирай мүрысөөнүүд болон эрдэмэй ехэ хэмжээнэй хуралдаан үнгэрхөөр түсэблэгдэнэ. Эгэтын дасанаймнай түүхэ, тиигээд баһа Зандан Жуу тухай хөөрэлдөөн болохо. Тэрэмнай хадаа Зандан Жуу яажа наашаа ерээ гээшэб, ямар түүхэтэйб, ямар домогууд байнаб, тэрээн тухай монгол манай эрдэмтэд хөөрэхэ гээшэ. Тиигээд баһашье хадаа буддын шажан манай Оросой уласда хайшан гээд дэлгэрээ гээшэб, тэрээн тухай баһа. Хуралдаанда Оросой, Монголой эрдэмтэд, Буряад Уласай архивай мэргэжэлтэд, Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багшанар, мүн Яруунын аймагай хизаар ороноо шэнжэлхэ дуратай зон хабаадаха байна. Һанаад үзэхэдэл, зондоол дүтэ болгохо гэжэл оролдонобди. Юундэб гэхэдэ, түүхэ мэдэхэгүй зон мүнөө түүхэеэ мэдээгүй хадаа ерээдүйн сагта ямар түүхэтэй болохоёо мэдэхэгүй байхадаа, яагаад хүн байха гээшэб мүнөөнэй сагта. Эгэтын дасанай ойн баяр июлиин 24, 25-ай үдэрнүүдтэ үнгэрхэ гээд һануулая. Энэ зунай гол үйлэ хэрэгүүдэй нэгэн гээд эмхидхэгшэд тэмдэглэнэ. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Үбэр Байгалай Шэтын аймагай Туяан нютагай уран шүлэгшэн, багша, хизаар ороноо шэнжэлэгшэ Бабу Георгиевич Дамдинов эндэ һаяхан 75 наһанайнгаа ой тэмдэглээ. Энэ баяртай ушараар түрэлхид, нютагайхидынь амаршалжа, буряад хэлэн дээрэ шүлэгүүдэйнь онсо согсолбори хэблэхэ хэрэг үүсхэһэн байна. Нёдондо жэлэй хабар мартын 17-до шэнэ ном нара хараа, хамта дээрээ гурбан зуу хэһэгээр хэблэгдээ. Нэгэ зуугаад, 150, 60-аад шүлэгүүд ороо. Тиигээд элдэбын, үнинэй шүбшэн тэрэ 80-аад онуудаар. Тиигээд энэ һаянаар бэшэгдэһэн тэхэндэ ороо. Олон зохёол ороо гэдэг. Үнэн дээрээ. Тиигээд хэлээ. Үшөө ород хэлэн дээрэ нэгэ хэдэн шүлэгүүд оруулаа. Хаяа ородоошье бэшэдэг юм. Бабу Дамдинов гайхамшаг хуби заяатай хүн. Авдей, буряадаараа Туяан нютаг тоонтотой. Номгон далайн флодой матрос ябаһан, географиин багшаар ажаллаһан, бүхы наһаяа түрэл нютагтаа зорюулаа. Шүлэг, проза болон бусад уран зохёол бэшэхэ тусхай һуралсал гараагүй. Тиигэбэшье зохёолнуудайнь үгэ баян, хурса. Үбэр Байгалай хизаарай байгаалиин гоё һайханиие, хүдөөгэй ажал хүдэлмэри, элинсэг хулинсагта хүндэтэй хандаса тухай сэдьхэл хүдэлгэмэ шүлэгүүдые бэшэнэ. Ном харахадаа уже урагшаа бүри ябаха һанаа, үшөө бэшэхэ, үшөө ном гаргаха гэжэ. Тиимэ хүнэй сэдьхэл тиимэ байдаг юм. Урагшаал. Юунэй бүтэжэ эхилээ бүри баяртай. Олон шүлэгүүдынь дуун болонхой. Баярма Будаевагай аудио бүлгэбэринүүдэй ашаар бүтээлнүүдынь интернедтэ гаража, Шэтэ хотоһоо Улаан-Үдэ хүрэтэр түргэн таража эхилээ. «Арюун нангин хада уула доогуур» гэһэн нэгэ дууниинь түрэл нютагай гимн болоһон юм. Даша Шархунаев, Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Владимир Николаев, Буряад ТВ, Үбэр Байгалай хизаарһаа. Заншалта болоһон «Сэбэр Байгал» гэһэн улас хоорондын долоодохи марафон августын 13-һаа 16 болотор дахинаа үнгэрхэнь. Харин гол урилдаан августын 15-да Баргажанай аймагай Максимиха һууринда эмхидхэгдэхэ. Эндэ 3, 10, 21, 42 километрэй дүрбэн зайда тамиршад гүйлдэхэ юм. Мүн тиихэдэ «Экиден» гэһэн эстафета хараалагданхай. Энэ марафондомнай уже найман гүрэнэй гүйгөөшэд хабаадаха гэжэ уже заявка үгөөд байна. Тиигээд 30 манай гүрэнэй регионууд хабаадаха, ехэ олон хабаадагшад байха. Тиигээд манай бултан, манай Буряад Уласай тамирта дуратайшуулые хуу бултыетнай. Вообще мы планируем, что в этом году будет рекордное участие. Это 1700 приготовлено у нас медалей и, значит, всей атрибутики для количества в 1700. Осталось менее 300 слотов. Поэтому мы хотели бы, конечно, обратиться в первую очередь к жителям нашей республики, ко всем муниципальным образованиям, к районам, чтобы приезжало как можно больше. Августын 15-да «Сэбэр Байгал» гэһэн мүрысөөнэй үедэ Улаан-Үдэ — Хурамхаан гэһэн замаар Горячинск тосхонһоо Максимиха хүрэтэр харгын хэһэгтэ автоунаануудай ябаса саг зуура хизаарлагдаха. Энэнь үглөөнэй 7 хахадһаа үдэрэй 3 саг болотор лэ хаагдаха гэжэ эмхидхэгшэд жолоошодто эртэнһээ дуулгана. Энэ марафондо хабаадаха хүсэлтэй тамиршад мэдүүлгэнүүдээ baikalrun.com сайт дээрэ үгэхэ аргатай. Бүридхэл тэндэ заабол гараха ёһотой. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.